koj poj niam cem cem koj puas yog? Tsis cem, kuv twb yog tus khwv rau lawv noj xwb, muaj peev xwm cem kuv na. Xab, zoo nkaus koj pheej nyiam kev tuaj nrhiav kuv li no xwb mas kuv nyuaj siab tiag. Txhob nyuaj siab, kuv mam hais niam loj kom niam loj kam thaum twg ces kuv coj koj nrog kuv nyob xwb. Los. Mas kuv twb tsis xav ua niam yau los. Tsis xav ua niam yau, ua niam loj yeej tau. Kuv tsis yog hais kom koj ua li ko. Kuv xav kom ib tug kav tug xwb os. Koj twb tsis mloog kuv hais ne, thaum ntawd koj txhob mus yuav Nuj Ntxiag ces twb tsis ua no. Kuj yog hais tias muab hais mus hais los los yeej yog tim kuv xwb. Txhob nyuaj siab. Xab, ntsej muag. Tuaj los? Koj tuaj ua dab tsi tom ko no? Nyob saib nplej. Tawm los no kuv hais koj sab. Koj mus tsev pliag kuv mam li los. Xab, ntsej muag, koj cia li tawm los nrog kuv tham tam sim no sab. Rov qab mus tsev os. Ib pliag kuv mam los nrog koj tham tom tsev, ntawm no tsis zoo tham na. Mus tom tsev li cas? Es ntsej muag ntawm koj ne, nws ho yog leej twg? Nws qhov muag dig los cas tsis paub tias luag tej txiv los ho tseem muab mus tham thiab? Thov txim tus niam laus, kuv tsis paub tias yog koj tus txiv no. Yog koj tus txiv no, cas koj ho tsis muab xauv cia no? Kuv yeej xauv cia na. Tim ntsej muag ntawm koj na muab plhu tuaj ntxias kuv tus txiv thiaj tuaj nrhiav koj ko ntag lauj. Kuv tsis tau hais kom nws tuaj nrhiav kuv hos. Leej twg ntiav koj tus txiv ho cas pheej nyiam nyiam kuv li os? Os, ntsej muag Xab, koj nyiam nyiam niag pog ntawm koj li los? Koj na, mus tsev, mus tham tsev. Mus tsev li cas? Tham kom tau tau li mam mus. Koj tuaj thiab tej no tej nyuag piv tej nyuag. Kuv yeej tsis mus li na. No poob plig tas los. Ua li cas koj coj nws tuaj nyob tej no thiab no? Tej no yuav tuaj saib nplej ne. Koj na, koj vwm li cas no koj pheej tuaj qw tsam tej no los? Kuv vwm li cas na? Koj twb cog lus rau kuv tag tias koj tsis tham nws ne, es ua cas neb tseem sib tham luaj li thiab? Kuv nim tham cas na, kuv tuaj saib nplej xwb na koj tsis pom los? Koj tuaj saib nplej li cas? Es ua cas kuv ho pom neb sib khawm luaj li? Ua ntawd ntoo sib khawm cas na, ntawd no no es cia li los nyob ze ze ke xwb ne. Nws tsis tau khawm qhov twg, no no qhov twg. Chwv me me xwb qhov ntawd na. Xab, ua cas pheej yuav sib nthe luaj, sib cav laus luaj na? Ua cas? Niam ntsej muag no na, nws niam tias nws tsis mus tham tus poj nrauj, niaj hnub niaj hnub mus tham na, nws twb tsis hlub kuv li na niam. Me tub, puas muaj li nyab hais mas? Niam, muaj me no xwb mas, yog muab piv rau lwm tus ces twb yog tsis muaj hlo los yog mas niam. Tsis muaj tau li cas niam, kuv twb pom kiag ntawm kuv lub qhov muag na, niag Xab puag rawv niag poj nrauj nyob hauv Xab xub ntiag na. Koj xwb no kuv twb paub tas koj qhov muag dig cas koj tsis pom, yog kuv ua zoo no koj npaum li cas li los? Kuv yeej tsis kom koj ua li cas, kuv xav kom koj coj li tus qub na. Koj paub tias nag hmo tsis zoo nom no koj nkag siab los? Es ua li cas thiaj tsis zoo? Yog koj lub nyuag siab koj hloov tag koj thiaj ua tsis tau puas yog? Kuv yuav cas hloov tau na, ntshe koj hloov. Ntsej muag koj, kuv yog koj poj niam kuv hais tsis tau koj mus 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 koj tuag kiag ntawm no ob ceg koj thiaj tsum puas yog? Cia mus, koj mus saib tsis tau kuv los? Koj tuag. Ntau a, koj tsis ntau kuv mas. Me tub, cas tshuav tib lub phiaj xwb koj yuav nyiam roos twj roos tais ua luaj. Ntsej muag koj, koj yog txiv neej yog koj tsis tau kuv thiab. Me tub, tshuav kuv ib lub phiaj lawm xwb na me tub, tsum na. Tub, koj qhov twg koj khav kuv ne? Ntsej muag, kuv yog koj tus poj niam ua cas kuv hais tsis tau koj li os? Koj xav kom zoo no mas yog koj tsis tau. Ua cas koj yuav ua heev li no me tub? Txhob tso, tsum los mas, ua cas qhov twg los koj yuav muab tso. Koj xav kom lub neej tawg tas no koj thiaj txaus siab los? Ua cas me me koj ua kom loj? Tub, tsum los mas. Twb yog tim koj ntag, koj twb cog lus rau kuv tag li koj tsis mus ne, koj tseem mus thiab. Kuv cog lus los mas tab sis mas ua cas koj pheej yuav ua kom muaj teeb meem no na? Qhov no yog koj txhob pom ces kuj tsis muaj teeb meem. Ntsej muag, es koj ua li no koj xav tsis mob kuv siab no los? Es koj pab tau los, kuv txaj muag no los? Txaj muag li cas? Koj txaj muag li tsis ua li na. Nyob tsis tau khiav mus xwb koj ntsis no. Khiav mus li ni. Nyab, los nyab. Tub, nyab twb khiav lawm cas koj yuav phem luaj li na? Koj na, tuaj los? Ua cas na? Yuav muaj dab tsi na? Ua cas os? Npau ua cas rau koj na? Txhob quaj. Xav, xav mus tham hluas nraug, kuv hais Xav, Xav los npau taws rau kuv, Xav ntiab ntiab kuv. Tseem yuav mus tham poj nrauj thiab no. Es niam hluas Kab na, nws ntaus koj qhov twg no? Nws tsis zoo ntaus kuv, nws tsis ntaus kuv, tab sis mas nws muab tej tub teg tsoo tawg tas li. Os, tus txiv hluas Xab no na phem tshau hwv na. Ntshe nws xav hais tias koj nyob tsis muaj neeg muaj tsa no puas yog, nws thiaj tsis ntshai puas yog? Os, phem tshau hwv na. Txhob txhawj, tsis txhob quaj, tseem tshuav kuv niam laus no na. Kuv mam li pab koj, kuv mam li mus hais nws soj ua cas nws mus phem tag npaum li ntawd li. Es koj hais nws nyob ntawd xwb es nws yuav mus ua phem tag npaum ntawd rau koj na. Nrog niam nyob twj no, kuv mus ib pliag kuv los na. Niam laus, kav liam, hais tsis tau, kav liam. Mus txhawj dab tsi ne? Nyob twj ntawm koj kuv mam mus hais kuv xwb ne. Tsis ntshai nws li hos. Nyob twj ywm na. Ua niam kuv tseem yuav pab nws, kuv yuav hlub neb ob leeg kom tsheej cuab tsheej yig ua. Xav, koj mus dab tsi na? Mus saib qaib sib ncaws. Os, yog mus saib qaib sib ncaws xwb ces los pab kuv tuav kua txob no kuv mus yuav roj los kiag. Paub tuav. Tsuag mas, twb kom koj pheej muab nyab cem cem nyab thiaj khiav lawm koj tsum los pab kuv os los. Ces mus yuav roj tsuag. Txiv hluas Xab, ua cas koj tus neeg koj yuav mus cem kuv tus niam hluas Kab Zuag sab tag npaum li ntawd li? Koj twb tsis ua ib yam dab tsi tseem ceeb os. Kuv tus niam hluas Kab na hais yuav tub qaug koj na. Koj tsuas hais niaj hnub mus tham koj cov nyuag poj nrauj cov nyuag maum loob ntawd xwb na. Es ua cas nws hais koj xwb es yuav tub qaug koj loj luaj li, koj yuav muab twj muab tais tsoo mas, ua yuav cem yuav ntiab kom tuaj mus no li. Koj tus neeg ntawm koj na, ua cas koj tsis xav zoo zoo li? Koj puas paub hais tias koj twb tsis phim kuv tus niam hluas Kab na ib qho los li na? Koj tau kuv tus niam hluas Kab na ces zoo tshaj plaws rau koj li mos. Ho yog ua cas koj tseem mus coj koj tus niam xav li koj? Koj puas paub tias txij kiag hnub uas peb muab peb tus niam hluas Kab na rau koj na, peb cov kwv tij ces tu siab tag nrho li los mos. Es ua cas koj tseem tsis coj koj tus niam xaim kom zoo me ntsis thiab? Es koj tseem coj koj tus niam xaim liaj zoo li koj thiab? Txiv hluas Xab, koj muab qe tsoo no, koj tsoo twm kuv os, koj tsis zoo siab puas yog? Kuv tuaj hais koj no koj tseem tsis zoo siab thiab los? Koj tus neeg no koj, yog koj li tau yog, koj heev tiag yog. Kuv tuaj hais koj no hais zoo xwb na, koj tseem tsoo no rau kuv thiab na. Koj tus tib neeg liam ntawm koj no. Kuv lub neej na koj pheej yuav hais kuv ua tsi luaj? Nim no kuv nyob kuv tsev koj pheej tuaj cem kuv ua tsi no? Yog koj zoo no cas txiv laus ho muab koj nrauj thiab? Es cas koj yog poj nrauj thiab los? Ha, ua neeg no yog yuav hais los tus no yus saib yus tso mas. Kuv hais koj zoo tso, koj mam txawb cai diam rau kuv yog. Koj tus ntsej muag koj, koj tsum tuaj tos niam hluas Kab kiag na, koj tsum tuaj tos tau koj mag kiag na. Kuv tuaj tos li. Koj tsum tuaj. Niam hluas Kab na, kuv hais rau koj na, tus nyuag txiv hluas Xab no na phem tshaj plaws li na. Kuv mus hais nws zoo zoo xwb na, nws mas ua heev tsis heev li mas, muab me tshuaj khib, muab me qe me ub me no mas tsoo tib tib tub, muab khaub muab no laim txawb rau kuv taug tib si na. Mas kuv hais koj, txij hnub no yav tod yog tias txiv hluas Xab rov tuaj hais koj tuaj ntxias koj mas koj tsis zoo mus yuav nws kiag li na, phem dhau hwv na. Ntuj, es koj mus ua heev npaum ntawd rau koj thiab? Has tsis los mas niam, yog hais tias koj tseem nyob rau xa tha nab kas lub sij hawm zoo ntawd thiab, kuv hais tias ntshe koj ntshe xav laus li os niam, ua heev tsis heev mas koj tsis paub hais, nrig tom tej nrig tom qab rau kuv mas kuv dhia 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 twb dhia tsis yeej los. Phem tiag tiag na, no mus hais xwb nws tseem ua phem npaum no rau koj thiab mas, yeej saib tsis taus peb lawm na. Tsis mas, yeej saib tsis taus peb li me Kab Nag os. Yog vauv tsis tuaj tos koj los tseg, vauv tuaj tos koj mas koj tsis rov qab li na. Hnub vauv muab koj ntaus mas peb yeej hais tsis tau li os. Cov zoo tshaj ntawd tseem muaj coob na. Tseem tuaj ntxias koj thiab los tsis rov hlo li na, phem tag mus ntawd na. Ua rau yus tsis txaus tseem ua rau tej niam laus thiab si na. Koj hais lawv puas hlub yus tiag mas, lawv puas nyiam yus tiag mas. Cov neeg zoo no na tsis tas yuav li na. Rov tuaj ntxias ces yeej tsis yuav li xwb mas. Tom tej muaj coob muaj ntau na, cov zoo tshaj nws tseem tshuav na. Mus txhawj tias tsam tsis tau txiv, Kuv txhais tias tsam tsis tau ib tug zoo li Xab thiab no los. Neeg phem ntawd mas ntshai tsis ntshai li. Niam, ntshe kuv tus plig poob tom txiv hluas Xab tsev li os. Tab txiv hluas Xab ua heev dhau hwv. Kuv ri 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 los mas kuv tshee tshee li, kuv ntshai tshaj. Tus me vauv no yuav mus phem ua luaj li thiab. Kuv tshaib plab tas ua rau kuv ces tshee tag li. Mus nrhiav mov noj niam. Mus nrhiav mov noj, mus nrhiav dej haus. Ne, mus hauv tsev, mus nrhiav mov koj noj. Mus, los tsev, nrhiav mov koj noj.